צוויי אידן האבן מיר געזאגט די וואך די זעלבע געדאנק, כ'וועל עס איבערזאגן, נישט די וואך, נישט קיין מעשה גראדע, נישט קיין מעשה, א געדאנק, א מציאות. איינער האט מיר עס געזאגט זונטאג, איינער האט עס געזאגט היינט, און צוויי מענטשן האבן געזאגט די זעלבע idea, טראכט איך ס'איז א message איבערצוזאגן פאר אידישע קינדער. געטראפן א אינגערמאן וואס איז, איך טרעף אים, ער האט חתונה געהאט אפאר יאר צוריק, אין כולל אפאר יאר, איך האב אים געפרעגט וואס טוסטו? כ'בין אריין אין ביזנעס, כ'בין אליינס אריין אין ביזנעס, יא. אריין אין ביזנעס, איך קען דיר זאגן איין זאך זאגט ער, זייט איך בין אין ביזנעס בין איך געשטיגן, איך האלט די גרעסטע זאך א איד זאל שטייגן, און אסאך געווען טאקע טאקע צדיקים וואס האבן צוגערעדט פאר אידן אריינצוגיין אין ביזנעס נאר וועגן דעם, ער זאגט אפילו דו וועסט מאכן מער געלט ווי דו מאכסט ביי א וועידזש, א איד איז אין ביזנעס טראכט ער פונעם אייבערשטן, זעט ער יד השם, זאגט מיר דער אינגערמאן איך מוז צוקומען צום אייבערשטן, איך איך focus אויף ביזנעס, איך וויל אז ס'דארף אריינקומען הצלחה, איך טראכט פונעם אייבערשטן מער, איך בין איך זע מיך סאך מער שטייגן אין אמונה און אין טראכטן פון אייבערשטן און בטחון און דביקות בהשם און מורא האבן פון אייבערשטן, זייט איך ווייס איך בין אין ביזנעס, איך ווייס איך מען זעט בחוש טריט און שריט דו מוזט צוקומען צו ביזנעס, ס'איז געווען זונטאג, שוין. אבער פון די גמרא ס'פאלט מיר ביי א גוטע פשט אז עס שטייט אין שמח זבולון מצאתך וששכר באהליך פארוואס? ווען האט א איד שמחה? א אידישע נשמה ציט צום אייבערשטן, א איד האט שמחה און סיפוק ווען ער איז connected צום אייבערשטן. ושמח זבולון מצאתך, זבולון וואס א מענטש טוט ביזנעס, ער פילט מער connected צום אייבערשטן ווען ער גייט אין ביזנעס, ווייל דעמאלטס זעט ער, דעמאלטס זעט ער דעם אייבערשטן, ער זעט דעם יד השם, ער זעט איך אין עוד מלבדו. יששכר באהלך, א איד וואס זיצט און לערנט, שפירט די connection צום אייבערשטן ווען ער זיצט ביי די גמרא, אמר אביי אמר רבא, דעמאלטס זעט ער, און דעמאלטס איז די שמחה פון א איד, ושמח זבולון, ווען האט זבולון זיין שמחה מצאתך ווען ער גייט ארויס פון ביזנעס, ווען האט יששכר זיין שמחה ווען ער זיצט און לערנט. אבער מיר זאגט אים עס געפעלט מיר זייער די ווארט, איך זע עס בחוש, זאגט ער, דו זאגסט עס אלס א טייטש, איך זע עס בחוש. היינט זאגט מיר נאך איינער, ער זאגט מיר לעצטנס בין איך אריין אין ביזנעס, זאגט ער מיר זייט איך בין אין ביזנעס זע איך און שפיר דעם אין עוד מלבדו. פרעג איך אים וואס שייך זיי מיר מסביר. איך קען מיך א דערמאנען נאך איינער האט מיר עס געזאגט די וואך, זאגט ער, מען קען זען מענטשן וואס focus ן טון נישט טון אין ביזנעס, focus ן אויף א certain מהלך יארן, ס'רוקט זיך נישט גארנישט, פלוצלינג האט זיך געגעבן עפעס א רוק, וואס? ער איז יעצט געווארן קלוגער? יעצט האט מען אים באשערט ער זאל מצליח זיין, מען זעט בחוש ווי די הצלחה איז יד השם. איז ממילא איז ס'דא מענטשן וואס ווערן פארלוירן פון דער געפיל, וויאזוי קען איך מיך secure ן? דער אמת איז, א איד וואס טראכט פון אייבערשטן, דאס איז אים די מערסטע secured געפיל, ער ווייסט איך קען נישט צוקומען נאר צום אייבערשטן, טראכט ער פונעם אייבערשטן און ער האט הנאה, ער האט הנאה פון דעם אז ער איז תלוי ביד השם, עס שטייט ביי די נחש שטייט אין בראשית איז דאך געווען אפאר וואכן צוריק, האט דער אייבערשטער פארשאלטן עפר תאכל כל ימי חייך, האבן צדיקים געזאגט די גרעסטע קללה איז אז דו האסט אלץ וואס דו דארפסט און דו האסט נישט קיינמאל די feeling פון השם רועי לי, האב איך געהערט א גוט ווארט היינט מיר נאכדעם פון א ערליכע איד, אז. עס שטייט משנכנס אדר מרבין בשמחה, זיך געווען באלד חנוכה, געווען חנוכה מיט פורים גייען שוין באלד צוזאמען, איך בין חנוכה פורים, משנכנס אדר, די זאגט מען איינס פון די צדיקים, אדר ראשי תיבות אמונה השם רואי, א איד גלייבט השם רואי, ד' איז דער אייבערשטער, השם דער אייבערשטער שרייבט דעם אייבערשטן ד' מיט א שטעכעלע, ס'איז ד' אותיות הוויה, אויך שרייבט מען ד' השם דעם אייבערשטנ'ס נאמען, א מענטש גלייבט דער אייבערשטער דער וואס פירט מיך, דאס ווי מער ס'גייט אריין אין א מענטש דאס ברענגט עס אים שמחה.